Mayap a yabak pu. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Joe Franco at Miss Liza Aguilion, makatakdang kasal king June 20, 2026, a maganap Santa Catalina de Alexandria Parish, Porac, Pampanga. Mr. Albert Pusi at Miss Cheryl Coralde, makatakdang kasal king July 24, 2026, a maganap Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Kevin John Pama at Miss Shara May Pasion, makatakdang kasal king June 8, 2026, a maganap Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga. Mr. Justin Esoj Alido at Miss Catherine Zafe, makatakdang kasal king June 28, 2026, a maganap San Rafael Arcangel Parish, Mabalacat, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Iyabe tala naman pu ding king panalangin tamu ding diakonong magsadyang miordinan anting presbitero. Reverend Kevin A. Simbulan, makatakdang miordinan king June 15, 2026, alas 9 ning abak, a maganap king Parish of the Lord's Resurrection, Madapdap Resettlement, Mabalacat City, Pampanga. Reverend John Paul T. Toting, makatakdang miordinan king June 19, 2026, alas 9 ning abak, a maganap king San Nicolas de Tolentino Parish, Santa Cruz, Macabebe, Pampanga. Reverend Alan Paul L. Mariano, makatakdang miordinan king June 23, 2026, alas 9 ning abak, a maganap king Most Holy Name of Jesus, San Roque, Litas, Arayat, Pampanga. Reverend Harold C. De Guzman, makatakdang miordinan king June 26, 2026, alas 9 ning abak, maganap king Our Lady of Fatima Parish, Hensonville Subdivision, Angeles City. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing misang iti para king kapasalamatan da ring Balik Loob sa Diyos Community, Circle of Hope Prayers Group Crusade, Filipino Community, South New Jersey, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia Family, Ocampo Family, Benedicto Family, Garcia Family, Dan Concepcion, Enrique Sunga and Family, Zenaida Quiros, Ron and Al Punzalan Family, Ron and I Punzalan and Family, Mrs. Merlita Aladin and Family, Mrs. Rhea Pangilinan and Family, Mrs. Rio de Jesus and Family, Mr. and Mrs. Carmelino Alventia, Angelo and Lara Perez. Para king special intentions da ri Angela Dizon, Benjamin Dizon, Conrado Jr. Dizon, Dina Dizon, Edgar Dizon, Freddy Dizon, Christine Dizon, Christian Dizon, Mary Rose Dizon, Oliver Rose Dizon, Aiden Paul Dizon, Micah Cassandra and Gabriel Dizon, Aina Michael Dizon, Noah Patrick Dizon, Encarnacion Bernard, Mr. Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana. Para king 7th birthday nang Drew Acer Marcoleta, para king quick recovery nang McNaire Frane. Para king death anniversary dari Emerito de Leon, Rosita Tibe. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua dari Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Jesus Sr., Pasita, Christopher, Lorena, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Emerlita, Edilberta, Salvador, Perseveranda, Kate Valerie, Kenneth John, Representacion, Luis, Manuel, Avelino, Leonora, Irineo, John, Dominador, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting Domingo na ning Santisima Trinidad. Metung a Dios, atlung persona. Kikilalanan taya ing malugud a Ibpa a lilingap kekatamu, ing malugud a Anak, ing Ginu tang Jesucristo, at ing kekatang Talasaup, ing Banal a Espiritu. Paranasan taya king bie tamu ing misteryu na ning keyang kadiosan. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ita ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O Ginu, pakalulu. O Ginu, pakalulu. Kristo, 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 pakalulu. O Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. O Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O kakatas-katasan a Dios, king danum ning binyag, gewa mu kaming anak mu king bugtung a Anak mu. Pakiramdaman me ing kulisap ning Espiritu at subusal mi, mamaus Ibpa keka. Gawan mu kaming mapamintu karing utus ning Talapangabus mi, ban maging talapasyag na kami ning kaligtasan a miyayampang karing sablang tau. King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. I Moises, minukyat ya king bunduk ning Sinai, abak nang maranun, agpang king penabilin na kaya ning Ginu. At ing Ginu, migbaba ya king aske ning metung a biga. Ampo i Moises, kayabe ne karin. I Moises minaus ya king lagyu ning Ginu. Ing Ginu, linabas ya kanita king arapan na, ampong kilait na. Ing Ginu, ing Ginu, metung yang mapamakalulu ampong maganakang Dios. E ya agad mimimua, ampong maragul ing kayang lugud ampong katapatan. I Moises kanita, dinuku yang misan angga king gabun ampon sinamba. Kaybat nganang sinabi, Nung karapat-dapat ku king arapan mu, O Ginu, mandatila ka sa kekami, ipanigapu ku keka. Wa, tau lang mangasya sa buntuk, dapot patawaran mu ke sana king kekaming kapaliwasan ampon pamikasala, ampon ampunan mu kami antimong sariling bandi mu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pamamasang ibat king wakas ning kadua nang sulat ning apostol San Pablo king kapulungan karing Corinto. Kapatad, minuan ko sana, magkapilit kayung sumulung king genapan. Misaup-saup kayu. Misasanmetung kayu, ampon miyutus-yutus king kapayapan. At ing Dios ning lugud ampon kapayapan, manatili ya kekayu. Mipapagmananu kayu king mipnung lugud. Ding sablang pinili ning Dios, pakumusta ra kayu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakikasi ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ing Dios king milabas, king kasalukuyan, at king paintungul. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana kang Nicodemo, ing Dios, tutu neng kaluguran ing yatu, angga king binie ne ing Anak nang bugtung, ban kanita ninuman ing salpantaya keya, e ya mate, nune mikabie yang alang angga. Ampat ing Dios, e ne tilubud ing keyang Anak keti king yatu ban parusan ne ing yatu, nune ban ikabus ne. Ninuman ing salpantaya king Anak, e ya miparusan. Dapot, ing ninumang e sinalpantaya king keya, miparusan ya, uling e ya sinalpantaya king Anak nang bugtung ning Dios. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mimua ko pu. Balamu uling ala ku nang milabasan Domingo, paburen ye pa ing paring mataba. Migliwaliw ya sinaguli ne pu. Bayu ya mag-anibersaryu. Balu yu pu, pabanua yu na kung pibabatan. Yan. Kanya lima nang banua, pibatan yu na ku pu ne. Kaluguran kung kapatad, atsu tamu pin pu ngeni king Domingo na ning Santisima Trinidad. Metung yang maragul a misteryu ini. Anya pin ing misteryu, e ne ataruk ning kekatang kaisipan, e ne agyung dinan kapaliwanagan ining misteryu ngeni. Anya ngening Domingo ngeni, alang homilya. Ay, ali, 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 ali. Pwede ita? Ali yata ne pu. Wa, metung yang maragul a misteryu, antimo ing bie, misteryu ya. Ninu mung kekatamung makapaliwanag na, o ti ka mibait ka keni king lugar manibaw. O te king Zimbabwe, ne pu. O keni ka mibait, o mibait ka keng pamilya ngayan. O ba't lalaki ka, o ba't babai ka, ne pu. Alang makibalu kanyan, it's a very big mystery. Makanyan ya naman ing kamatayan, ale? Misteryu ya, o ating mamamate anak, ating mamamate dinalan na ing banua, atsu ya pa, ne pu. Mie mu balu at e mu agyung ipaliwanag ing bage ngeni. Nya pin, ing misteryu kanu is not a problem. Uling ing problema, atin yang solusyun. Pero ing misteryu is something that is being lived out. Biayan mi mu, ne pu. Kailangan miyang tanggapan. Kanya pin itamu bilang Katoliko, mengabinyag tamu king Santisima Trinidad. Binyagan da ka ngan ning pare king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Anya naman ing bie tamu, mitmu yang Santisima Trinidad. Kagising mu pa ning abak, di nga mu, ne? Gustu ne kanita. O, bayu ka matudtud, o, yan na naman, mangurus ka. Marap ka keng pamangan, mangurus ka. Meduldul mu't mengidlat, ay Diyos ko, nga mu, ne pu. Mangurus ka, it's part of your life. E mu ne alako king bie mu ini, it's something to be lived out. It's not a problem to be solved, ngana. Kilala ye pu i San Agustin? Kilala me i San Agustin, Apung Nasyo? Kilala ye pu. I San Agustin, atin yang kuwentu tungkul kanini, at yang pamipatilip kanu ing metung a anghel kaya, miga anti yang anak ining anghel. Atsu ya pu king bebe ning dagat. At kabang atsu king bebe ning dagat, ikit ne ining anak, mangulkul ya. Ne? Kinulkul yang medyu malalam-lalam naman bagya. Kaybat nang mekakulkul, kumayang danum king dagat, bulus na ketang kulkul. Kumayang danum ketang dagat, bulus na keng kulkul. Nya ngana San Agustin kaya, "Nananu ka itung?" ngana. "Ah," ngana, "ita pung dagat akakit ya," ngana ning anak. "Wa," ngana. "Ita pung dagat a ita, ilipat ke kening kanakung malating kulkul," ngana. "Ay, magdala ka," ngana San Agustin. "O gyan ditak," ngana, "king lawak na ning dagat a yan, makananu meng palub king malati mung kulkul a yan?" ngana. "Mas malala ko pu e," ngana ning anak. "Ing Santisima Trinidad atne king karagul a karagul ing isipan yu," ngana. "Palub ye king malati yung utak a yan," ngana. Wa pin naman ne pu. It's not a problem to be solved. Nune, it's a mystery that has to be lived out, ne pu. Biayan me ining misteryu ngeni. Pilan lang Dios? Metung. Pilan lang persona? Atlu. Tiru da kekatamu keng math, 1 plus 1 plus 1 is 3. Ot karas keni, 1 plus 1 plus 1, 1 ya kanu, e kami bagsak keng math kanyan. Ne, kaluguran kung kapatad, e me talagang apaliwanag. E ka sana mangari ketang misan a ma-interview kakasal. Abalitan yu ne ita? Ma-interview ya pung kakasal. Nganing pare, pilan lang Dios? O ning ating aus, ani sekretaryu ning pare, "Among, emergency pu, ating aus keng cellphone yu." Makanyan, ngana ning pari. O, balikan da ka ne, ngana. Kabalik ku, balu mu ne ing pakibat, ngana. Me, kuya, pekibatan itang telepono. Ing melakwan a kakasal, ngana. Kuya, atin kung chance, ngana. Megumpisa ya. One, two, three, four, five, six, seven, ngana. Mibalik ing pari, kaybat ning aus. O, balu mu ne? Opu, balu ku ne, ngana. O, pilan lang Dios? Among atin kung kutang, nanu ita? Abe la pu retang malate. Ginu ku ne pu. Katesismu, anak ta pang malati, tiru da na kekatamu yan. Metung a Dios, atlung persona. Nya pin pu potang mangurus tamu. Pansinan mu, ing Ibpa nga mu, kabiasnan na ning Ibpa nya atyu keng buntuk. Potang lawen mu pu ing lelangan na, mangapamulala na ka mu. Atyu ka keng bunduk, atyu ka keng dagat, akit ming sunset, akit ming sunrise, kagaling ning Apung Ginu nga mu. Aku pu, sumarap ku keng salamin, tsaka ke lawen ing sarili ku. Kagaling ning Apung Ginu nga, oo, oo. Sige, sige, anibersaryu ku. E yu ku kontran. Ali, ikayu man e wari. Obat mu ing kekang lupa, ing kekang katawan. E gana-gana, masanting pangapwestu ing e gana-gana. And you say, "You're perfect." Balamu mu ing Apung Ginu who's very perfect, o yan, lelangan na ka. At lelangan na ing sabla para kekatamu. E biasa ing Apung Ginu. Nya ing tutuldu tamu ing kaya katamung buntuk, ing kabiasnan. Tutuldu taya ing salu para king anak. Uling yang mituru kekatamu king tune lugud. Lugud a alang paanyawaran kabayaran, lugud a mitmung kapakumbaban, lugud a dalise, yan ing tiru na kekatamu bang ta potang lulugud tamu, ing lugud tamu kalupa na ning lugud na. Nya ngana, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. O yan ing lugud na ning Anak. At ing Banal a Espiritu, ne pu, dini naman ing mamie sikanan kekatamu. Bang kanita manigobra tamu para king keyang kayarian, para king kaligtasan ding sabla. O ining binie na kekayu ning Apung Gian last week, atatandanan ye pa, Pentecoste, e na katalikuan magdili-dili ning Anak. Binie ne ing talasaup kekatamu. E taya manakakit, pero balu tamu atyu ya. Mamantabe, sasaup, magpasikan lub kekatamu. Anya pin ning kai, mangapamulala ta namu, e ne pu. Ing Apung Ginu, mitmu ya't malambis yang malugud a Ibpa, pagkalub na ngan ing sabla kekatamu. Ing Ginung Jesus, ya ing magligtas at mikakabus kekatamu kareng mialiwang bage. Ing Banal a Espiritu yang magpasikan kekatamu, anting kekatang talasaup. Nya ning kai, mangapamulala na kamu. Mag-aral no naman pu reng anak kanyan, ne? Dakal no naman deng gagamus buntuk, Diyos ku, enrollment na naman nga mu, ne pu. Makananu ku kaya rugu nga payari reni? Kaya mapamulala na kamu after 4 years, mig-graduate ne. Parang keng alabas to, e balu, ne? Pero atyu ing Ibpang biasa, atyu ing Anak a malugud, at atyu ing Banal a Espiritung talasaup mu, akabyusan mu na naman. Bandang tauli graduate no ngan, buyuhay donya na ka. Yan. E mu man tinapan, pero miras ka ketang kabilyan a ita. Mabayat a mabayat a problema. Pero bandang tauli, akabyusan me, ne? Uli na pin nitang saup na ning kabiasnan ning Ibpa, ing lugud ning Anak, ting saup na ning Banal a Espiritu. Atlu la, pero metung la mu king pamangibut king kekatamung malugud a Dios. Kaluguran kung kapatad, ing Dios e ya magsolu-solu, nune makisalu-salu ya. E? Nya pin itamu man, e tamu magsolu-solu, atin tang Dios a malugud, atin tang kapatad a atyu siping tamu, e ta magsolu-solu, nune makisalu-salu tamu. And the mystery will live on. Ing misteryu ngeni, mabie ya kekatamu, at ing bie ngeni, dala na katamu angga king kaligtasan. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya, ibat karin magbalik ya naman keti pamukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Anak na katamu ning Ibpang atsu banua, kapamilatan ning Anak nang Jesucristo. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, at ngatamu ngan pung sumabi, O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para king kapamisanan ning Santa Iglesia, ing balayan ning Dios, ban parati tayang sasamban ing Ginu king espiritu at king katutuan, at maging siwala ning mabilug a yatu king pamamuri keya. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing magdulap king Dios king kasalpantayanan at king pamagalinlangan, ban atagpuan de at ding maniwala keya maging mapakumbaba la sanang tanda painturu keya. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing sinugat ning bie, para karing masias a pusu, para karing e bisang mamatawad o minintun kapatawaran, ban mabiasa la king kamu ning Dios, maging mabandi king ganaka at pamikadamayan. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para kaniting komunidad, ban bukluran na katamu ning Banal a Espiritu karing buklud ning pamikaluguran at pamisanmetung, at ning kekatang pamamuge kapayapan king Eukaristia, maging tanda na la naman ning aldo-aldo tang pamibie-bie. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, pagkatiwala mi ing kekeng sarili keka kambe ning kaligaligan at kapagmasabalan mi. Saupan mu keng parating magdulap king lupa mu at maigit malalam makirake king bie mu, kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, bendisyunan mu ing ain mi king sakripisyu ngening mamaus kami king banal mung lagyu, at king kapamilatan na, papalyarian mu kami naman maging alang anggang daun keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, ampat kambe ning bugtung a Anak mu, at ning Banal a Espiritu, metung ka mung Dios, metung ka mung Ginu, metung mu king pangaDios dapot atlu king pangapersona, e king kametungan ning persona nune king metung a kaDiosan, uling ing pahayag mu kekami dikil king ligaya mu, sasalpantayanan mi naman dikil king Anak mu. Ban king pamangilala mi king tune ampon alang anggang pangaDios mu, samban mi ing kasarilinan ning balang persona, at kametungan ning kaDiosan, at ning pamipante king kamalan. At ding sablang koro ring anghel papasyag da alang tuknang daralit da aldo-aldo king mikakametung mung siwala, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya pa, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya pa, king tatlung panaun. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispo mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaba ning panaun apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud a Ibpa king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yasming amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, bendisyunan mu, pasiknangan mu kami kabilugan a pangatau, king kapamilatan ning pamananggap mi kaniting sakramento, at king pamangilala mi king kabanal-banalan at alang anggang Trinidad, at ing mapipirake nang kametungan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakisuyu na pu ning pamuntuk na ning Manibaug Libutad Elementary School. Mag-umpisa pu bukas, mag-Brigada Eskwela. Sana pu ayantabayanan ta na, lakwas na pu reng ating anak a mag-aral keni pu king Manibaug Libutad. Abayan ta la pu, mag-umpisa pu bukas anggang Biyernes, Brigada Eskwela. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu.